Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiele ich wieder LS17 auf der Porta Westfalica. Tag 13 sind wir immer noch. Ja, hier ist immer noch Hochbetrieb. Ich bin ja jetzt noch die letzten Reihen am Düngen auf Feld 43 und da hinten kann man ganz schwach sehen, auf Feld 46 sind meine drei Helfer am Mais häckseln. Ich bin schon am Überlegen, ob ich mir gleich einen Hänger-Trecker besorge und mal ein bisschen mit abfahre. Ich brauch sowieso noch einen Hänger. Nee, fürs Getreide fällt mir gerade ein. Oh. Nee, ich wollte ja dreschen. Geht nicht, geht nicht, geht nicht, geht nicht. Das geht so nicht. Aber hier hab ich wieder die Hälfte nicht. So. Ich glaub, das ist die letzte Bahn. Ja. Und dann bin ich durch. Und dann machen wir Feld 11, machen wir dann, genau. Da steht Raps drauf. 46 Silagemais kann ich ja schon streichen. Da sind die. Jetzt hab ich hier wieder so einen scheiß Kugelschreiber, der nicht funktioniert. So, da, genau. 46 hab ich schon frei. Ne, da ist doch schon, ne? Aber das kann man so schlecht sehen, wenn. Aber das können wir ja ganz einfach feststellen. Ja, das ist die erste Bahn. Die muss fertig sein. Ja, ich muss zugeben, zwischen dieser und der letzten Folge, da sind 12 Stunden dazwischen. Ja, guck, es ist fertig. Sehr schön. Fertig. Durchdrehende Reifen, was ist das denn schon wieder? Oh, voll von Baum. Oh, nee. Ah. Ach. So. Ja, das kann man nur ja dummerweise nicht verhindern. Das ist halt so, ne? Jetzt brummt er wieder zum Hof. Was hat er jetzt vor? Was wird das jetzt wohl? Was macht er jetzt? Ja. Manchmal hat man's auch nicht leicht mit den Leuten. Hätte ich mal ein Vorgewende machen sollen. Dor mutt ik hen. Ups. So. Schon wieder 11 Uhr. Aber gute Zeit, um mit dem Dreschen anzufangen, ne? Getreide ist abgetrocknet. Ich füll ihn noch mal eben wieder auf. So. Mist, jetzt muss ich mir tatsächlich noch einen dritten Hänger kaufen. Oh. So. Mit 53, 40 Sachen übern Hof, du, ich sag es dir. Ey, du bist aber spät dran. Ey, warte, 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 warte. Oh nee. Schneid ich raus. So. Kannst an die Wand. Sauber. Ik hebb dor immer noch de ene Palette stahn. De steiht dor siet weiß nich wie lang, de bruuk ik gor nich. Ich hab hier noch nie irgendwo 'ne Pappel gepflanzt. Ich hab noch nicht mal Holz gemacht hier. Hab ich gar keine Zeit für. Ja, denn jetzt woll en Hänger kopen, wa? Ach, Scheiße, ey. Kipper. För Getreide, ne? Nee, oh, en beten größer. Mal so 'n Joskin, dor gahn 31.000 rein. Dor gahn 40.000 rein. Dor gahn rein 45.000. Aver en kleinerer Hänger soll ok ja sien. Ik glööv, ik nehm mal den. För Getreide nehm ik den. De is ok so schöön gelb hier, genau. Un is nich so düer. Hoffentlich zieht de Kleine dor ok, aver dat glööv ik schon. Ja. Okay. Torüch, torüch, torüch. Dor, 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 dor. Ja. Zurücksetzen. Ein guter Händler liefert den natürlich frei Haus. So, dor is he. Ja, de quält sik aver ganz schöön, aver de warrt 't woll schaffen. Nee. Und los geht's. Muss ik bloß Feld 11 finnen. Ja, de Jungs, de maakt ok hier ehren Job. Dor gifft ja nix, ne? So. Dat ganze Elend öffnen. Un starten. Ey, dat is ok hier 'ne Idee. Ik laat den Kollegen mal hinterherfahren. Nee, ik maak dat noch anners. Hier links, ne? So, hoffentlich maak ik dat nu ok richtig. Er geht zu der Seite. Ja. Sieht gut aus, wa? Bin ich ja mal gespannt, wie gut das ist. Oder ob das Rohr noch drüber weggeht. Nee, muss noch weiter rüber. Muss noch weiter rüber. So. Sehr schön. Das gefällt mir. Ja, und wenn ihr, glaub ich, wissen wollt, wie die Story weitergeht, dann schaut euch doch einfach mal den nächsten Teil an. Aber ich will doch einfach mal noch mal eben gucken, hier, wie das ist mit dem Drehen. Ja, aber ich glaub, das geht auch gut. Jo, wunderbar. Ja, wie gesagt, wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, dann schaut doch einfach den nächsten Teil an. Ich wünsche euch was. Bis dahin. Winke.